pajudun phrong nang. APHLC asong kachesong ke komatne kaprek kaprek asong aphan perem nang, dongsit nang pu aphan le kachesong kali, laphan le kethur kali. APHLC asong pini kethur ke Karbi Anglong arlo ke bang kona mana aso, Bihar pen kevang asor, West Bengal pen kevang asor, Bangladesh pen kevang asor si dak ke nangchodetlo. Longle phelang nangthi-etlo, hithi kulat akethe kethe nangthi-etlo, voreng abar side nangthi-etlo, lapu-anlo kachari anghoi, council ahem arlo anta bang kona mana aso si nang-ingdunhetlo pu laso kachechak un-e, laso amek kekru si kethur ke ante pini arni APHLC asong ke. Komatne Tuliram Ronghang kehai aphan kelangselet, Rupsing Teron kehai aphan kelangselet, labangso asong kethur kali. Laso abang ke Karbi Anglong arat eplang ta nangparjudun nang. Lasi APHLC akachesong along thangbak be nangkhamkhedun, thangbak be aning nangpajangje, nangchepajangjedun abang ke lake ale ave. Labangso akeso, labangso asong akemang penap penapdik arni jongsi council a-voter list pen kona mana aso amen ingthan-et, council along voreng avarsai pen ingthan-et, longle apatta ingthan-et, kona mana aso ajoine pen akesung jutkoklo, ingtonkoklo, avelo, akesung avelo putangte halabangso arni abang ilitum chedan thunang. Seta laso akemang chunche tik abang ke Karbi Anglong arat kedo anta arvi ar-e langlepin pen laso akemang chun nangji pura kadokave ta nangchetudunji aphansi neli ahin pen ke choningri ponlo. Lasi neli ke-ong alam ningjelo, Karbi Anglong arat aphan kedamtang arni ta asong asong abatai batai chongthuilo. Kachongthui kopusonlo, Hemprek longle tik sangse pusi ilitum kachesong abatai batai. Hem rit chipri-et, korte muti chekak-et, lapu-an ivi iphik chepabu, epran chepadam pen itum chesonglo seta Hemprek along ledam un-e. Halahaihui asong atum paledam un-e rap, risin kangtang ot nangpo, habit lut nangpo. Laso amen pen abang ke ilitum edon erap atum ta habit lutdunlo, ingli dingpha chepechekdunlo, hele parphangdunlo. Lasonsi Karbi Anglong arat atum ta abi avo aphak virdunlo, komatne amotor virdunlo, komatne angjir virdunlo. Lapu-an ta chesonglo, seta a-Hemprek along abang ke lele le lele, lele le lele. Kopi apotlo lake? Laso ke lake kachesong along kejapon atum dambom dambompo, hala akemang along lele aphrangsi konatne suivit suivit titi, halaso ajoine si le-amdedet. Lasi non labangso kachechok nang putangte bang kona aso keche kebe aso atum ke nangchechok un-e, arong aje si nanglangdunji. Kachechokji pulotangte jasemet ke ilitum arat si thurji. Lapen song along ke ilitum Karbi lapen tribal arat komatsi onglo pu chepangbar nang pute ilitum alongsi ke-ong gente. Lasi jakong chepangbar nang pute ili alongsi ongchet tahai. Seta la kali. Pini arni kejapon atum ke matha nangkok. Pini arni dak chechokdun nang pulotangte laso ame akar, laso ame kachedatji ke ha Amri chingdatpo, ha Chinthong chingdatpo, ha Nilip chedatpo, ha Amreng chedatpo. Kachechokji ke anpar ke Karbi arat pen tribal arat si chechokpo bong ke. Halaso kachematha ajoine khei mei mesen nangji, hem ri chipsi jokplot nangji, korte muti chekak jokplot nangji pu apotsi ilitum ke iphi kachirui chot. Kemeji aphan, kechokji aphan. Kaphere le kachirui kali. Laso alam abang ke anuttin ta ning chibisi keme. Lasi